Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo klukmo, akhe jati kau baoh hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni pal YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Bo video khe chini Soito Sonaton Ram Mondoli pusao juda juda, kuphui, chausoma rao, kwkhrang, khrang pho jate jat, akhe ksom bai kormo khe chaohtroima rao tongpai ou. Khe bo jani jan khatungmo dei mchu khasouh khelamo de hing ye ada khe bchiya pho no tong ou. Akhe bthaoh wang wang pho no sisouh ya rao tongpai ou. Khe bo ye mondoli phathar rao ching pho simchu ye sainai rao tongphimo baoh ye. Taoh bo video wo chung nuh tongmo, duti kphui, kutai kphui, kamsoi kphui nai tla rao khe juai rao, lugo rao ong ha. Khe bo broi rao, bo kutai phanthao bama thunai rao, brao khe bale juai ksong. Juai yo pho, Sonaton bagra moni bai khe gian rimo exam tong ou. Aboro wo pola ha painai rao khebu bo phanthao bama, mnai pho, kutai pho, kamsoi pho ong ha. Khe bo tao song song naima, bo khe bale juai krung, pola no exam pai ye thanngnai rao ong ha. Khe, bo juai rao ni khui, juai bai lugo ni khuiphi ye, bo mnai khrangsom, kutai khrangsom, kamsoi pho khrangsom ongnai rao, bo rao no khe daboi rao ya ou. Bo daboi rao khe, chini sangsari na chadoi ya si khe brao pho aokchai keha. Phol sopte ni manasi, chini chaya, bata chaya, thaili chaya, kuai chaya manasi khe tongnai rao no le spleh mainai rao. Akhe para komondoli broi rao no tuidu tuithi ye Isor ni lama wo, tuidulnai houhgra rao, brao sei bo khe. Khe bo rao ni khuiphi ye tla rao ni bsing yo bo kutai khrang, duti khrang, kamsoi pho khrangnai rao no khe dasi rao hing ou. Dasi rao bsing pho krung bai rung ya hing ye tongphi ou. Bo khakhla mul soiha ongnai khe dasi ksong ya ou. Bo khakhla yaksi bai yagra khaohnoi tongnai rao khe dasi krung. Bo brao ni khomota maimo sing khe, chini sangsari bai sui ye sa sing khe, phuja ste thaoh, mthi kamo tau tui bai phuja khemo nching ye, bsi taimo khe phuja ktor thaoh. Abo souh ri ye ni, bo kchama jaro joto su chini, sangsari yo chung tong sai phai phuh wo chini phuja mungsuka. Rzago nang thanngnaima phuja no ba ha, ukthoi tauthoi nang ya bai, size bai gri bai khe, Sonaton Isor ni asirbad bai khe spleh mainai rao, bo dasi rao khe. Khe, para komondoli khau bai khe tuidulnai, somaj ni dei ya sing khe chudri pho hingmaimo. Abo dei khe para mondoli lugo no tuidulnai rao, bo khe para boi ni dasi phainai rao sei. Khe bo ni khui ye, sichu rao le. Sichu rao sa phai di. Khe bo brao ni khuiphi ye, pusaoh ksom ksom ongnai tongphi ou. Duti pho ksom, kutai pho ksom, kamsoi pho ksom. Bo rao khe sichu rao ya ou. Mohonto wo lasa nani baoh panda wo phrung ye tuimo bai nai ye tuigramo. Chung chimaimo khe suri sa sing khe Christian dei ha sing khe, bo kutai khrang tla rao khe bale kousa nuhba rao dei se. Khe bo kutai ksom rao khe pro pastor rao dei. Ong ha, tito tisna. Taing pho samo tau tui chi yo bsi krung ri ye, ba ni paitha no phi ye. Tito tisna Orissa Brindabon kansi bo ya. Thang ni hing tuimo rao no spleh mainai rao sei bo sichu rao khe. Khe Sonaton no ha ni hing ya sing khe toi hom khui ye, tini broi chrai kai ye, mondir tondri khui ma. Sonaton no ha ni hing ya sing khe nung Longrai mondir, Sib mondir, Kali mondir, jeba mondir tui ye tong pho, abo mondir rao no khui ye, jai buju khe mainai, toi mkhu mainai, tito tisna Orissa Brindabon kansi bo ya dormo tei ni ba ni tangmai ou bo sichu rao pho. Khe broi rao ni bsing yo pho, Bo nai ksom, kutai ksom, kamsoi ksom nai rao tongphi ou. Borao khe sichu rao ni bihih, sichu youh rao sei. Borao pho bsai rao je tangmaimo, nouhsingkho wo tuibi ya sing khe, brao pho bsai smai ri khaoh pho tangmainai rao sei. Khe bo ni khuiphi ye, bo duti kormo, kutai kormo, kamsoi phui ongnai borao khe mohonto. Mohonto rao khe Christian dei ya sing khe pastor, himai ou muja bagra, muja tuidulnai rao. Brao pho tau tui chim si, abo ni khuiphi ye, tito tista hori sa dabon kansi goya. Himalaya thanng ni hingnai rao porjonto pah no. Dormo ni deing yo joto suh toboi sa le pura purno khe spleh ye zai khe songmainai rao. Khe, bo mohonto rao ni khuiphi ye, bo tlarong si yo duti kormo, kutai kormo, akhe ritrao, bo dergam khaima himai ou, boki kormo chumnai rao, kamsoi kormo soinai rao khe tlarong khe dormo guru. Abo dei kheno nai kormo, kutai kormo, kamsoi kormo soinai rao, broi rao khe ba le guru youh hing ou. Khe bo brao le, dormo ni deing le pap ni paithaoh rimai phi ye, mai ya ma mungha pho kroi. Ongphi ye, sichu monto, dasi daboing, pah no tuidulnai tuithenai, mondoli lugo no tma si ya tong phungnai, krungther, Sonaton bagra, Monoram Moni ni tola wo, bini tola tei khe bo dormo guru rao sei. Khe ba khe ye, Sonaton no le dormo ni deing yo le mungha pho mai ya ma kroi. Tito tista hori sa Brindabon kansi ya krungha thanng nang ya. Chung khathoimo bai asamo tong sing khe nouhkhla mala toi kutuh pho tito chánai hing ye samo. Je thing zaga wo tito snam mainai rao. 33 koti 14 debta mungha kri nai kroi. Brao ni joto suh toboi sa khe tongnai rao pho pah ha boro spleh mai ou. Khe ba khe bo no phathar rao ching yo si ya. Sungmo bangther ong ba khe bo video bai khe joto no si ya man panda wo video keha snammo sei. Khakchang ha.